Ini seru nih di Hajatan Betawi 4. Ada Tanjidor nih, wah, musik ala-ala Portugis. Bukan Belanda ya, Portugis ya? Portugis, iya. Portugis, musiknya mantap. Musik Eropa. Nih yang ngiringin ntar ke acara sana, di acara Hajatan Betawi kita mau ke sana diiringin oleh itu musik Tanjidor sebelum palang pintu. Kita dengerin musiknya, keren nih. Ah, ya, dengerin, ayo.